Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Mas Bandrek channel. Kali ini Mas Bandrek vlog sebuah klinik terbengkalai di daerah Jogja. Ya, kita langsung saja masuk. Ruangan pertama ini. Assalamualaikum. Nun. Ya. Di ruangan pertama, bangunan ini sudah terbengkalai sejak tahun 2014 teman-teman ya. Ini ada kalendernya, lama sekali kan sini. Ya, ini sudah ada sampah-sampahnya di sini. Seperti ini ya, bisa dilihat teman-teman, ngeri ya. Kita langsung lanjut lagi. Ya, ini ada kamar, ini sebuah kamar satu ya. Kamar seperti ini lokasinya. Ini ada kamar mandi. Keluar permisi. Kamar mandinya seperti ini. Kasnya bisa dilihat ya. Seperti ini. Kita lanjut lagi. Listriknya sudah mati ya. Nuwun, permisi. Ini kamar berapa ini nggak tahu ya. Ini kamar lagi ya, seperti ini posisi bangunnya. Langsung kamar mandi lagi ya teman-teman. Wow, lokasinya. Listriknya sudah mati ini teman-teman, bisa dilihat. Kita lanjut. Wow, kamar lagi nih ya. Posisinya seperti itu. Lalu ini kamarnya tidak ada kamar mandi. Oh. Lanjut lagi. Ya, sudah. Nuwun, permisi. Ya, ini kamar lagi. Banyak kamar di sini teman-teman ya. Ini kamar mandinya. Seperti ini ya. Posisinya kamar mandi teman-teman ya. Kita lanjut lagi. Assalamualaikum. Ini kamar lagi. Wah, itu rimbun sekali teman-teman tuh. Ada lantai 2 ya di sana ya. Tapi ini lanjut ke lantai 1 dulu. Ruangannya bisa dilihat. Permisi, nuwun. Ya, bisa dilihat seperti ini. Atapnya seperti itu ya. Ruangan situ. Wow. Ya, ini kita ke sini dulu sekalian ya. Atasnya itu ya, bangunannya. Lihat ada ruangan. Nuwun, permisi. Oh. Ya. Bisa dilihat teman-teman ya. Bangunannya seperti ini. Lanjut lagi. Ini rimbun sekali teman-teman. Nuwun, ini sih. Wow, ini ada apa ini? Ada berkas ini ya. Ini kamar mandinya juga. Ada suara banyak jam segini teman-teman.
Kita lanjut ruangan ya, ruangan sana dulu aja. Kita ke tengah. Nah, ini masih banyak ruangan ya teman-teman. Assalamualaikum, permisi ya. Ini masih ada kipas model lama ini ya teman-teman ya, lama sekali ya. Ini ruang tengah ya. Bisa dilihat seperti ini suasananya. Kalau di sini agak panas teman-teman. Beda di sini awalnya ada wastafel sama toilet ya ini ya. Dia langsung ke tengah lagi. Nun, permisi. Oh, itu masih ada kamar. Ini dulu ya. Assalamualaikum. Wow. Panas sekali teman-teman ya di sini ya. Di sini beda sekali ya. Panas sini ya. Ini ada wastafel juga. Kita langsung lanjut lagi. Ini ruangan atasnya seperti itu teman-teman. Nun, permisi. Kita lanjut. Wow, ini ada kamar teman-teman. Kamar juga ini. Kamar pasien ini ya. Kamar mandinya seperti ini. Bisa dilihat. Seperti ini ya posisinya. Wow. Kita lanjut lagi. Assalamualaikum. Ini kamar mandi nih. Wow. Sini juga agak panas di sini teman-teman. Assalamualaikum. Nuwun permisi. Ini ruang dapur ya, dapur ini dapur, masih ada peralatan-peralatannya ya, masih ada peralatan-peralatannya. Ini kecap masih ada seperti ini ya. Atasnya seperti ini teman-teman. Kita lanjut lagi ya. Ini dapurnya. Bentar, ini kesini dulu aja. Nun, permisi. Wow. Wah, ini ruangan apa ini nggak tahu ya. Ya hampir roboh ini ya. Kalau nggak hati-hati roboh sini ya teman-teman ya. Wow. Kita lanjut lagi. Nun, permisi. Assalamualaikum. Wow, ada seriti di sini teman-teman ya. Wah, ini banyak burung-burung seriti di sini. Tas ini ada telepon juga. Ya, telepon ini. Terus ini untuk rak-raknya seperti ini teman-teman ya. Tasnya seperti ini, bisa dilihat ya. Kita lanjut lagi ya. Ini tadi kamar tadi sudah. Wow. Kita lanjut ke lantai 2 ya teman-teman ya. Rimbun sekali ini. Wah. Ke lantai atas. Assalamualaikum. Wow, wah, kaget tau.
digambari ya, ngaget-ngageti gambarannya gitu. Ada orang iseng di sini ya. Nih, ini sudah atas. Nuwun sih. Wow, ini burung seriti banyak sekali teman-teman di sini ya. Burung seriti banyak sekali. Tapi di lantai ini, wah ada guling, bekas guling itu ya. Nuwun. Ini udah dari atas ini, posisinya seperti ini. Permisi. Assalamualaikum. Wow. Ini udah bekas guling juga. Seritinya banyak sekali teman-teman. Ya, tempat ini direkomendasikan oleh teman saya, channel YouTube-nya Pak DKJ. Silakan bantu like dan subscribe untuk channel Pak DKJ. Kita lanjut lagi. Wow, ini kamar mandi. Wah, ini udah berantakan sekali teman-teman ini ya. Nuwun, permisi. Kita lanjut. Wah, ini barang-barang bekas. Ini gudang ini kayaknya. Masih ada tisu-tisu box, barang yang lainnya seperti ini. Ya. Atasnya itu. Ya. Seperti ini. Kondisinya tadi ya, ini dari atas. Ya, kita lanjut lagi. Seperti itu teman-teman atasnya. Ya. Ini loh, tadi ngaget-ngaget, tidak kira apa ya, ada orang iseng gambar. Kita turun lagi. Ini masih ada bekas-bekas obat ini. Nah, kita turun. Ya, ini ya, rimbun sekali ini. Wow. Untuk semua ya ini. Ini lanjut ke kamar lagi. Assalamualaikum. Nuwun, permisi. Ya, seperti ini ya teman-teman, posisi kamarnya seperti ini, bisa dilihat seperti ini ya. Ya, yang baru bergabung dengan Mas Bandrek, selamat malam ya. Terima kasih sudah bergabung ya. Ini ada kamar lagi. Nuwun, permisi. Oh, ini ada kordennya teman-teman, ini kipas mati. Ada korden, pasangnya jadul lagi ya. Ini bekas makanan hewan ini ya teman-teman. Nuwun, permisi. Wow. Seperti ini ya. Kita lanjut lagi. Seperti ini. Wow. Ini masih ada kamar juga. Aduh, ini sih.
Ya. Sterilisation area ya, ini ada tanggalan juga di sini ya teman-teman. Tanggalan ini ya. Terakhir kapan nih? 2012 itu tanggalnya. Sudah lama sekali ya. Nah, yang baru bergabung, selamat bergabung dalam channel Mas Bandrek. Ya. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Lokasinya tengahnya seperti ini ya. Ya, bisa dilihat teman-teman channel. Sini panas sekali teman-teman. Kondisinya seperti ini. Ini ruang tengah tadi ya. Kondisinya seperti ini. Beda sekali ya di sini ya. Ya, ini ruang tengah tadi. Panas sekali teman-teman ya di sini ya. Ya ini ya, bisa dilihat belakangnya. Belakangnya teman-teman. Ya ini tadi untuk tempat direkomendasikan oleh teman Mas Bandrek ya, tadi Pak DKJ. Jangan lupa mampir di channel Pak DKJ, karena ini lokasinya sudah semua dieksplor ya. Sudah dieksplor. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe untuk channel Mas Bandrek. Mungkin cukup itu ya dari Mas Bandrek ya. Selamat malam, selamat istirahat buat para subscriber. Semoga para subscriber diberi kesehatan semua. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe biar nanti berkembang lagi untuk Mas Bandrek. Mungkin cukup itu dari Mas Bandrek ya, undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.